lekontrer. Pran bon pou pa bon, pran pa bon pou bon. Pran bon pou pa bon, pran pa bon pou bon. Association of Bodybuilders. E mo ena leplezir pou prezant zot Dharmarajan Sabapathy, ki est un athlète d'un niveau exceptionnel à Maurice, parski se enn atlet ki finn ariv enn nivo kot lezot pa'nn resi arive. E Rajan inn ranport preske tou le tit ki finn gagn lie dan Maurice, ke se swa Mister Rose Hill, Mister Plaines Wilhems, Mister Mauritius, Mister Indian Ocean, e osi o konkour internasional, li finn reprezant Maurice dan plizier fwa. E li'nn arive gagn enn plasman ki boukou atlet morisien zame inn gagne. Li'nn sorti setiem o sanpiona dimond de NABBA e anmemtan li ti sorti segon dan lamem ane pou Mister Great Britain e osi segon pou Mister Londres. Rajan ti enn atlet exanpler. Li ti touletan kontan ed tou bann atlet. Li pa ti gagn problem avek okenn atlet, li pa ti kritik okenn bann atlet. Li ti touletan ed zot, ke se swa ninport ki fason, mem an konsey, mem dan ninport ki led ki li kapav ed bann atlet, li finn ed zot. E partou kot mo'nn gagn lokazion akonpagn li dan bann konkour kot Moris inn reprezante, mo finn fier de li, parski li pa ti admire selman a Moris, me mem dan Losean Indien, zot ti admir li teribleman. E mem bann zournal La Réunion finn koz boukou lor li, e ti dir kot li pase, bann zanfan kontan al deryer li, rod get li, et cetera. Mem o Sesel osi, dan tou Losean Indien, li ti admire e li ti kontan par bann zenn. E dan ninport ki nivo osi, kot li'nn kapav ed atlet, li'nn fer. E boukou bann atlet finn gagn so sipor, finn ariv a enn staz nasional. E ladan nou ena parmi nou enn atlet ki la azordi, se Manson Subramane, ki la. E taler li pou dir zot kelke mo li osi. Rajan se enn, li avek so frer Kolo, se zot ki bann manm fondater de la Mauritius Association of Bodybuilders. Donk, si zordi lafederasion la, se gras a zot osi ki finn gagn lide, finn gagn boukou koudme pou ki nou ariv kot nou ete azordi apre 40 an dexistans. E parmi, bon, mo dir zot, ena boukou bann atlet ki'nn ariv a enn serten nivo gras a li. E dan konkour Mister Gold Gym, nou ena Benson Subramane ki la, ki mo pou prezant zot li. E anmemtan, fode pa oubliye dir zot ki dan Gold Gym Night, se la kot la premie fam morisienn finn fer enn emision. E donk se Rajan ki finn amenn la partisipasion feminin dan bodybuilding a Moris. Donk, Benson Subramane pou kapav dir zot kiksoz ankor, parski li, se enn atlet ki'nn pran par depi la premie Gold Gym Night. Kouma kamarad Aaron fek dir, ki Rajan ti ete, ki kalite manm fondater li ti ete, ki bann koudme ki li'nn done vizavi lafederasion, komie atlet ki li'nn donn koudme, tel ki mwa, ki mo ti enn atlet ki mo'nn rant isi, bizin dir enn ti pousin, kouma dir, ki li'nn antrenn mwa, pandan 4, 5 an, avek boukou de kouraz ki linn arive resi fer mwa mont lor platform. Donk, pou fer lakonpetision ki mo fer dan lezanviron set a wit konpetision, ki laplipar ladan mo'nn terminn an premie. E leres se an segon, me zame mo'nn terminn an trwaziem pozision. Me seki mo ena dir pou Rajen, li ti enn gran atlet, non selman pou Lil Moris, mem pou Losean Indien, mem pou ayer. Nou'nn perdi enn atlet, vreman enn gran atlet, enn atlet ki, pou mwa, personelman, ki enn atlet inoubliab, e ki, seki li finn fer pou mwa, mo dwa li boukou, sirtou seki linn ansegn mwa dan lakiltir fizik, ek seki li kone dan lakiltir fizik vizavi so nitrision, ke so lantrennman. Me tou seki mo ena dir, mo pa gagn drwa dir plis ki sa. Mo remersi twa boukou, Rajen. Tou seki to finn fer pou mwa, seki to ansegn mwa. E mo dwa twa boukou. Mersi. Bonsoir, mo Brian Chivaral. Wi. Antan ki papa nou Moris, nou lafami Radjen, mo ti anvi kone ki ou panse Radjen, ou'nn viv avek li dan Langleter, e ou'nn antrenn ansam avek li dan bann pli gran zimnaz ki ena dan Langleter, e mo ti anvi kone so bann palmares. Wi, mwa ek Radjen, nou viv ansam, e nou trenn ansam, viv kouma enn frer. Radjen toultan inn dir, nou ena de frer, nou ena trwa, avek Kolo, de frer ki nou ena. E partou dan Langleter, nou marse ansam, tou dimoun konn mwa ek Radjen, nou de frer. Nou fer exersis, Radjen bien zanti. E nou fam, mo bann zanfan, lafami, tou kamarad, li bien popiler dan Langleter. E ki touletan, bann dimoun demande lapar Radjen, demann so nouvel. E kouma mo kone, se an Angleter, li fer bann gran konkour, trenn dan bann gran, gran gym. Kot Radjen trenn, bann dimoun debout get li trenn. And li fer konkour Mister South East, Great Britain, li sorti segon, apre li diskalifie sa ki sorti premie la, ki ti pe kit pei dan Lamerik, e Radjen pran sa. Epi, Radjen repran lexersis bien serye ankor. Train, e li travay ansam avek mwa. Touletan nou fini, nou fer so bann diet. Apre, nou fer lexersis osi, e dan YMCA. Li ti fer enn lot konkour, Mister Universe ankor. E dan premie fwa li ti vini, li sorti witiem. Apre, li al dan Hollande, sorti trwaziem. Li vinn marse dan Hollande laba. Bann dimoun toultan pe felisit li lor sime. Li pe demande kifer bann dimoun pe felisit li. Si li pa konn koz Olande, e li koz avek enn madam dan magazin, demande kifer dimoun pe dir li felisitasion, pa li ki gagn konkour. Nou aprann ki Radjen inn tom dan problem, bann inn touy li. E nou tou an Angleter bien, bien ankoler de sa. Parski pa ti bizin arive sa. Sa ki nou panse, se enn zafer barbarik ki finn arive. E enn zour, lazistis bizin solv sa problem la. E ki se pe koz de tou nou bann bon kamarad dan Langleter. E ki sa enn zour, lazistis fer bien pou li. E ou ena lezot kestion? Kestion, e kouma ou pran sa? Kouma ou aprann sa? Kouma ou pran sa? Mwa, bon, bann fami, zot tou, zot per pou dir mwa. Letan mo rant sorti travay, mo rantre, mo madam pa dir mwa ditou. Mo gagn phone call, les trankil. Tou mo bann kamarad, parski zot kone kalite kamarad mo ete. Zot les mwa fini manze avan. Mo fini manze, mo madam vinn anons mwa sa. Kouma ou pran li? Pa kone kouma mo dir sa, pena parol ditou. Pou mwa, parski pou mwa, Rajen ankor la mem li. Pou mwa, Rajen, pou dir mwa Rajen li mor, mwa pa krwar. Rajen ankor touzour la. Ou konpran? E ki, ziska mintnan, mo pankor gagn sa sok la. Ou konpran mwa? E lakaz, tou bann zanfan, tou bann kamarad, apre zot telefonn mwa, zot tou telefonn mwa kouma dir, zot tou bien sagrin sa ki'nn arive. E nou pe manze, nou atab, landime Rajen mor. E ena 10 an so foto lor mo, mwa avek li, nou ti enn foto, nou ti poze, nou ti fer lexersis ansam. Sa foto la, 10 an lor mo miray. Nou pe manze, nou bann zanfan, nou tann enn tapaz dan salon. Nou al get par deryer, tou so foto inn tonbe, sorti lor wall inn tonbe. Se enn lanons ki li parmi nou. Ki enn zafer ki 10 an enn foto lor miray, zame sa inn tonbe, pa mem bouze. Imazinn derasinn sa lor miray, tom anba. E lelandime, mo rev li. Li dir mwa pardonn sa bann dimoun ki'nn fer move li la. Li dir mintnan, li bien kot li ete. Mwa pardonn sa bann dimoun la, parski nou tou vreman bien, bien ankoler. Dan Langleter, bann kamarad sinser, mem ki bann Angle, bann Morisien, bann Franse, bann Olande, bann Zamaikin, tou bann atlet, tou bann gym Langleter. Zot, Langleter, zot pe demann mwa, si kan mo vinn isi, amenn enn foto Rajen, zot met sa dan gym. E zot pans li kouma enn ero. Parski zot touzour, parski zot per li. Vwala, dir, e enn paket kiksoz ki mo kapav dir, me se de lafreyer, zot, li pa ti bizin arive sa. Ou konpran la, se barbarik. E mo ena enn kamarad laba, e mo mention so name, e li apel Sam. And then another best friend of Rajen ankor. Li osi, nou toule nou fer enn lapriyer pou li laba. E letan li retourn lakaz, letan zour lamor Rajen, li met enn foto pre kot Bondie, met enn labouzi, bien lwin. So la, foto Rajen brile. Li vini rod foto Rajen partou, li dir, bann zanfan, sipa to remove foto la. Rajen dir, so fam dir li non. Li get foto la, la. Letan li gete, foto inn brile net. Se enn lot anonsman, ki Rajen ankor parmi nou. Li ankor parmi nou la mem. Mwa, mo pe marse dan Arab Town, yer, enn boug ti krwar enn fantom pe marse, ti krwar Rajen ki pe marse. Li vinn lor mwa, li dir mwa, eskiz, mo demann ou, ou resanble enn mo kamarad ki nou bien sagrin, ki nou perdi, Rajen Sambapati. Ler mo rann sali devan mo fam, mo bann zanfan. Mo dir, be, pena traka, mo frer sa. Li dimann mwa eskiz. Mo dir, non, pena traka, sa mo frer sa. Anfin, tou lemond pou dir ou, pa zis mo tousel. Tou dimoun nou pou zwenn, pou dir ou ki, gade, bon dimoun Rajen ti ena. Li pena, zot dir mwa ki Rajen inn bles enn dimoun. Me fode ou bien, bien amerde pou fer ou ditor, fode fer li ditor la. Li pou zame, pou zame fer ou ditor, zame. Mwa, mo konn Rajen bien, mwa. Rajen, nou pas enn pake larout ansam, dan Langleter. Nou gagn problem, bann Angle, bann sesi, bann problem, bann sesi par la, par laba. Me tan ki dimoun pa fer li ditor, zame li pou fer dimoun la ditor. Si bann dimoun inn dir Rajen fer zot ditor, zame mo pou krwar. Zame. Sa, zot kapav koze manti zot anvi. Dir mwa, Rajen inn tir fizi lor dimoun, tousala, mo pa pou krwar. Mo pa krwar, parski mo bann zanfan, mo fam, even mo bann kamarad Langleter, zame nou pou krwar sa pou arive. Li pa pou fer sa. Enn lot ti kestion, me konbien tan ou'nn train ansam ek Rajen? Si ou'nn train isi ansam ek li? Isi, mo ti vini 91, mo ti zwenn, mo fer zis enn lexersis la, mwa avek li. Apre la, sa enn dernie fwa mo zwenn Rajen. E Langleter, konbien tan ou'nn train avek li laba? Langleter, mo train depi li rantre, 85, par la, mo krwar, ti vini. Letan poz Mister Great Universe, apre la, nou ti travay ansam. Ti les lexersis inpe anba, apre la, nou rekoumans travay, nou rekoumans stabiliz li inpe. Lerla nou rekoumans lexersis. E mo train dan YMCA avek François Fenchong, wi, François Fenchong. François, li Mister Universe osi. E la, mo travay, mo train avek bann heavyweight, ansam ek François. Apre bann 2 an, 2 an par la, 2 an, 3 an. Apre li retourn Angleter, retourn Moris. Sa enn dernie fwa ou'nn tourne? Non, mo ti revini, 91, sa mo ti debout. Apre sa, mo pa resi zwenn ziska zordi. Touletan mo revinn dan Moris, avek tou lespri mo zwenn avek li. Wi, me mo pa'nn resi. Mo pa'nn resi. Li pa fer nanye, mo pa finn zwenn avek li, mo zwenn so bann zanfan, mo zwenn so frer, so mama, so papa, me touzour mo panse li bien pou zot. Bokou, Misie Rajen Seevarat, pou sa ki ou'nn fer nou kone, sa savwar ki ou'nn partaze avek nou. Mo remersie boukou. Ok. Mo remersie ou osi. Donn mwa sa sans pou koz lor video. E partaz ou savwar. Vwala, mo lamitie, kom frer, avek tou lafami. Dan gym la, dan Gold Gym. Bien fier de sa. Mo'nn resi akonpli seki mo'nn anvi fer zordi. Mersi. Ok. Ok. Mersi. Mintnan nou pe rann nou a Chamarel, kot Rajen finn et apreande par lapolis le 30 janvier 2000, le grand jour du Cavadee. Se la ki lapolis finn aret Rajen dan so somey. Ti ena plis ki 100 polisie pou vinn aret lex Mister Mauritius, ki ti tousel. Isi, se lasam kot Rajen ti pe dormi. Isi, nou pe montre zot laport kot bannla ti defonse. Zot kapav trouve bann tras mastik ki nou fek mete. Avek ki violans zot finn kraz sa pou rantre. Mintnan, nou pou pas a enn temwagnaz enn maosi ki res akote. Tan, akoz enn vie dimoun. Azordi mo televizion, mo ena enn ti zanfan, li lekol, li get get televizion. Azordi televizion la pa bon. Ramase, mwa kapte ankor, mwa koz ankor. Be maosi, letan ti vinn aret Rajen, ti enn bel sok pou maosi? Rajen pa ti kot mwa, li mo piti. Non, letan ti vinn aret li isi. Pou ou ti enn bel sok pou ou. Ti enn bel sok, wi, ala mo lakaz lor sa siklonn dilo pe galoupe. Mersi, Mosi. Mo vane, mo pa kapav koze. Pa nanye, Bondie pou rann. Ou pa kone, parski ou osi ou ena zanfan, Mosi. Ale, bon. Mersi. Nou rantre, nou sorti la. Abe, ou osi ou pa met li dan lapenn? Non, pran ti pasians, tanti. Pran ti pasians. Pasians, get sa. Lapli fwete, li bizin oblize aste vit met dan so lakaz. Li oblize. Hein? Mintnan, nou pe montre zot bann linpak bann bal ki bann lapolis finn tire e nou fer zot resortir ki li lor tol lakaz Maosi. Kouma zot kapav konstate, bannla finn servi bann bal fane. E li montre nou osi ki kalite violans sa ti ete. Nou al inpe pli devan, nou trouve osi bann lezot tras ki bannla finn tire lor enn bann pie. E osi enn plas kot nou frer Radian ti pase pou li sove, pou li kapav sap so lapo. Li finn travers dan sa karo banann la. La, li ti fini gagn omwin trwa kout bal. La, nou pou al par devan lakaz pou montre kot Radian mizer pase pou kapav sove. Nou kapav trouv dan lot kote laba, lakaz Maosi. E isi laport kot Radian finn bizin sorti. Apartir sa san la, li finn galoup omwin 1 kilomet avek trwa kout bal dan so lekor. Li ti pe segne abondaman. Isi nou pe montre ankor kot li finn galoupe. Bann plas kot li finn bizin pase, alor ki ti pe segne abondaman ankor. Nou imazine ki moman li ti pe pase. Li dwatet bien difisil avek sa dout. Se par deryer sa lakaz la ki li finn sorti, apre ki li finn galoup pre 1 kilomet, avek trwa kout bal dan so lekor. E isi, nou montre landrwa kot li finn ekroule, apre ki li finn gagn plis ki wit kout bal dan so lekor. Mazine ki kalite soufrans sa ete pou so paran e pou tou so lafami ki trouve enn zanfan ki avek plis ki 150 polisie finn ekroule avek tan kout bal dan so lekor. Mintnan nou pou montre ou ki douler bann paran e sirtou so mama finn gagne. Ouais, voilà, epi la. Ouais. உலகிலேன் கண்டாய் வந்தெந்தருள் புரியாயே. சிவசாந்த நம சிவாய, ஓம் சிவாய பரமே சாம்பவாய சிவ தனவாய நம ஓம். சிவாய பரமேஸ்வராய சந்திரசேகராய நம ஓம். சிவாய பரமேஸ்வராய சந்திரசேகராய நம ஓம். பவாய குணசம்பவாய சந்திரசேகராய நம ஓம். சிவாய பரமேஸ்வராய சந்திரசேகராய நம. கோரையாண்ட குருமனிதாய ஆரமாதிரி தண்டாண்டவாய ஏகநரே. சீரோடும் பொலிவாய் சிவபுரத்தரசே, திருப்பெரும் சிவனே, யாரோடு நோக்கேன், யாக்கெடும் துடைக்கேன், ஆற்றலே அருளே நாராயணா. வார்கடல் உலகில் வார்க்கிலேன் கண்டாய், வருகடல் அருள் புரியாயே. வங்கனே நங்கே, ஆற்றமாமணியே, மற்று நான் பத்திலே கண்டாய். உன்னையோம் அறியா ஒருவனே இருவாய். சாம்பவ, சிவ சாம்பவ சிவனே. உணர்வுக்குணர்த்துவாய் குருவே. வாடினேன் இங்கு வாட்டினேன் கண்டாய். வல்லைகாலரக்கர் புறமெரித்தானே, காருணாலனே சமே. வல்லைவார் மலர்ந்தாய், வாக்கிலேன் கண்டாய் சிவனே. சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ சிவனே. பன்னிசேர் ஒளியால் பற்றுநான் மட்டிலேன் கண்டாய். திண்ணமே ஆண்டாய் சிவபுரத்தரசே, திருப்பெருந்துறையுறை சிவனே. எண்ணமே சாம்பவ, சிவ சாம்பவ சிவனே. சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ சிவனே. பஞ்சின் மேலடியார் பங்கனே யாயே, ஆண்டனே அற்ற மருளினை மருளினாய். Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Ne. Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Ne. Sambhava, Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Ne. Padunithol Pugagal Pangani Tuwe Siva Ne. Sugumano Pirale Tulipalo Yenako Tulipalo Yenako Silai. Siva Sambhava, Siva Sambhava, Siva Ne. பிரச்சோதயாம். உலகெல்லாம் உணர்ந்து ஓத பலத்தாடுவோம். அழகில் சோதியான் அம்பலத்தாடுவோம். மலர் சிலம்படி செய்கருமாம். கைகோட்டும் செஞ்சொல் பெருவாக்கும் பேடும் பெருக்கும் உருவாக்கும் ஆதலால் வானோரும் ஆனை முகத்தானை காதலார் கூப்புவர் தம் கை. ஓம் ஆஜம் நிர்விகல்பம் நிராகாரம் ஏகம் நிரானந்தம் ஆனந்தம் அத்வைத பூர்ணம் பரம் நிர்குணம் ஜகத் காரணம் காரணம் விஸ்வவந்தியம் சுரேசம் பரப்ரஹ்ம ரூபம் கணேசம் பஜேமம். ஓம் சூரியர் நாமாகரும் என்னடுக்கொரு தடனசை செய்யும். ஓ பரமா பிதாவே, என்னடுக்கொருடங்களை பொய்துவேன். ஈராத்திரே என் மனத்தினாலும் வாக்கினாலும் கராயீசரை நங்களினாலும் வை. ஓம் ஸ்ரீநீலகண்டாய ஸ்ரீசர்வாஜாய நம ஓம். தஸ்மை ஸ்ரீகராய நம சிவாய நம ஓம். சந்திரசேகராய நம ஓம். ஓம் கங்காதராய நம ஓம். சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ, சிவனே. ஓம் சிவா, சிவா, சிவாய, சிவ, சிவா, பெருமானே நமோ. சிவ சாம்பவ, சிவ சாம்பவ, சிவ Bouzez, s'il vous plaît. Ayo, mo piti. Ayo, mo Radian. Radian, mo piti. Ayo, mo piti. Kouma mo pe soufer, mo papa? Kouma to tir to lavi? Kouma to soufer, mo papa? Kouma to soufer? Mo pa kone kouma mo piti soufer. Ayo, mo zoli garson. Ayo, mo garson, to kit tro piti. Om Thiruchitrambalam. To kit to madam ek to trwa zanfan. Mo pa kapav konsole. Mo pa kapav. Ayo, mo piti. Kan mo pou vini pran twa? Ayo, mo pou trouv twa ankor, papa. Twa mo piti prefere, mo papa. Twa mo piti prefere. Ayo, mama. Ayo. முத்திநெறி அறியாத மூர்க்கரோடு முயல்வேன். பத்திநெறி அறிவித்து பழமாக்கி என்னை ஆண்ட அத்தனென கருளியவாறு ஆர்பெருவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. நெறியல்லா நெறி தன்னை நெறியாக நினைந்தேனே. சிறு நெறிகள் சேராமே ஆர்பெருவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சாம்பவ, சிவசாம்பவ, சிவசாம்பவ, சிவனே. சிவசாம்பவ, சிவசாம்பவ, சிவனே. பொய்யெல்லாம் மெய்யென்று உணர்முலையார் போகர் கொண்ட பிரான் தன் கழலே சேரும் வண்ணம் மையலென அருளியவாறு ஆர்பெருவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. மன்னவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. பஞ்சாய மணிமடவார் கரை கண்ணார் நிழற்பட்டு நெஞ்சாய துயர் தூர நேர்பேணும் அருள் பேசி வருகவென்று அஞ்சேலே அருளியவாறு ஆர்பெருவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, அருளியவாறு ஆர்பெருவார சோதி. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. சிவசாம்பவ, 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 சிவனே. திருச்சிற்றம்பலம். உன் பொங்கு மலர்பாதம், உன் பொன்னாலெட்டு பூண்டாருளே. எங்கள் பிறப்பறுத்து திண்டாரமோ மாட்கொண்டோ உன் தெங்கும் திராசோலே நொத்தென்னன் பெருந்தோடேன். நந்தானா, நந்தானா, யாரைக்கூவி வீடாரோம், நோ மங்காரோனே, வார்க்காலே, நோ பாடுடுக்கன் நம்மானாய். சிவசாம்பாவாய், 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 சிவனே, சிவசாம்பாவாய், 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 சிவனே. ஆர்வீசும் புல்லாம் பாதாளத்தே தன் புலாம். திண்டு